Nos a yega na awor na final di ROP. Nos tin un ROP di 2019 caba cu nos ta mantene te ora cu esun na vigor bin. Mas bo sa, den ROP nos tin lugar cu nos ta pone funcion nan, entre otro, bijvoorbeeld, si nos wak na costa nan, nos ta pone nan strandzone, nos ta pone lugar na unda cu ta protege naturalesa y natuurbeschermd nan, y asina paden nos diferente aspecto nan nos tene cuenta cu nan. Anto, e motibo ey nos ta purba tambe di pasto y practica loke nos ta papia, zorg pa nos desaroyo economico, desaroyo social y medio ambiente mester bay hunto. Den cuadro nos ta mira cu ainda hopi di hopi hende no ta consciente di aspecto nan aki. Pa mi bin back riba loke abo ta bisando, tin varios di aspecto nan prome con pa consecuente aspecto na unda cu na Sabana Basora nos a haya un critica na unda cu nan a bin serca nos bisando nos cu tende nan a caba di rosa un di nos mata mas protegi na Aruba, cu apenas nos dos, cual ta e palisia cora. Nos a di biaha a bay analisa e situacion y nos a ripara cu en berdad tin un instancia cu kier traha un moskee e banda cu nan a rosa sin aanlegvergunning. Nos tin cu cuminsa pa bisa, prome, nos ta hopi lamentabel door cu nos a bay den conferencia di prensa ariba aanlegvergunning. Nos a bisa cu por fabor tene cuenta, si bo tin un tereno mas grandi cu 750, pa bo pidi un aanlegvergunning. Si bo no pidi un aanlegvergunning, e ora lastimamente nos tin cu parti un boete riba e aspecto aki, pasobra e no ta corecto, ta contra ley. Esey ta loke nos ta bay haci cu esey. E otro banda, nos a sinta hunto cu DNM, diferente matanan, animalnan, artefactonan cu ta wordo protegi. Nos ta aki un palisia cu apenas asina dos tambe ta wordo rosa. Consecuentemente, ya mi a avisa mi colega tambe di DNM pa tuma maatregel. So, esaki no ta e manera di bay om cu nos naturalesa. Nos pais ta chikito caba. Si nos no tene cuenta cu e poco nan cu nos tin, anto awor nos ta un pais cu no ta sano. Cu nos ta pidi por fabor pa tene cuenta cu regla. Tin regla y nos kier mantene nan. Esaki ta E Arubiano, e website.